siapa? Dek, anaknya polisi nih, Dede nggak kenal. Nggak kenal. Kabur ke Jakarta 2 orang. Kabur ke Jakarta 2 orang. Iya. 2 orang itu nggak ada yang kenal, Dek. Enggak. Tangan Dede dipukul pakai balok gede. Dipukul tangan Vina patah. Bukan diseret pakai motor, dipukul tangan Vina. kepalanya sih, Dede. Kepalanya kenapa? Diapain, Dede? Tadinya dibenturin. Kemana? Ke motor, terus ke aspal. Itu tuh salah satunya. Ada yang suka sama Vina, namanya Egi. Bener kan, Dede? Egi, Pak. Terus Vinanya ngeludahin. Dia aja dendam kayaknya sama Vina. Orang mana Egi tuh, Dek? Vina nggak kenal. Terakhir Nongkrong di tuh mana? dia jalan-jalan dari Taman Sumber. Taman Sumber. Iya. Terus ada yang ngajar dari belakang. Motornya jatuh. Terus Dede nggak tahu pingsan. Bangun-bangun mata Dede ditutup. Terus Dede lagi diperkosa, Mbak. Orangnya udah ketangkep. Masih belum semua, Mbak. Iya, belum semua. Tapi ini lagi dicariin lagi, Dek. Vina mau ketemu Mama, Mbak. Susah, Mama di sana nangis aja, kasihan. Dede nggak boleh kayak gitu sama Mama. Kasihan Mama, Dek. Mama juga di sana kepikiran. Mama di sana nggak ada siapa-siapa, Dek. Mama di sana nggak ada siapa-siapa. Mama cari duit buat Vina, Iya. nggak dibunuh sama orang. Mama makanya di sana pingsan terus, Mama, Dek. Mama di sana yang tenang, Dedenya juga, ya. Yang kabur ke Jakarta, jangan lupa Mbak, itu anaknya Mbak itu. Karena itu anaknya polisi, Mbak. Egi anaknya polisi. Nggak tahu kalau yang Egi anaknya polisi apa enggak, Vina nggak kenal. Itu Mbak itu. Egi siapa? Pukul pertama tangan Vina. Yang pukul pertama tangan? Iya. Pertamanya niatnya mau perkosa aja, Mbak. Mau perkosa, tapi karena takut ketahuan jadi gitu ceritanya, Mbak. Vina nggak nabrak mobil, Vina nggak diseret. Lagi dicari tahu orangnya, Dek, ya. Lagi diusahain, Dede di sana yang tenang. Lagi diusahain, Dede jangan ganggu yang lainnya. Linda juga temennya Vina, Mbak. Iya, tapi kasihan Lindanya, Lagi Dek. waktu Vina mati, Lindanya nggak dateng. Tadi Linda mau ke rumah Vina, nah Vina masuk aja, gitu. Kasihan teman-teman Dede, teman-teman Dedenya tuh kasihan. Sok, Dedenya ada yang mau disampaikan lagi nggak? Kaki diapain kakinya? Kaki kenapa remuk tuh? Ini tuh dikelimis pakai motornya. Dede jadi yang tenang, ya. Sok, keluar, Sok. Dedenya, Sok. Teman-temannya pada pulang semua tuh. Dedenya keluar, Sok. Keluar. Keluar. Bantuin, Iya, Bang. bantuin. Pak, bantuin dia.